жолдошулар, кечиңиздер куттуу болсун. Жалпы өнөр ээлерин барктаган кыргыз элим. Алтындан өнөрүң болгончо, алтындан кемериң болгончо, алтындай өнөрүң болсун дейт туугандар. Баарыбыздын башыбызды бириктирген өктөм агабыздын бүгүнкү чыгармачылык кечесине кош келиңиздер. Ооба, бүгүн баардыгыбызга белгилүү кош майрам десек болот. Бул залда менимче айымдар көп пайызын ээлеген окшойт. Кирип келген апаларыбыздын, энекелерибиздин майрамы куттуу болсун. Калемесе апаларга бир арнап жакшы тилек айталы. Тутансам көз ирмебей түн ичи, маңдайында өчпөс шамдай күйүүчү, жасалмалуу сезимдер көп, а бирок жасалмасыз жалгыз эне сүйүүсү. Келиңиздер анда бир энелер үчүн кол чабуларды узатып коелу. Апа деген алмаштыргыз улуу зат, дүйнөбүздү гүл кылдыңар сулуулап, бар болгула ага элечек энелер, силер үчүн аздык кылар миң урмат дейт. Эненин таманында бейиштин төрү дейт. Өктөм агабыздай кыргызга таанымал болгон уулду төрөгөн апабыз үчүн, жалпы кыргыз элиндеги апа эжекелерибиз үчүн бир кол чаап алдыңыздарга бүгүнкү күндүн күнөөкөрү, кош майрамдын ээси Өктөм Сапар уулу. Насип кылып куттуу сахнада жүзмө-жүз сиздер менен көрүшүп турганыбызга Кудайга чексиз ыраазычылык билгизем. Жана сиздердей элим бар, сиздердей журтум бар үчүн ар дайым мен сыймыктанам, ар дайым башым ийип сиздер үчүн кызмат кылууга даярбыз. Анан бүгүнкү апалардын, энелердин
майрамы менен бардыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгүн бир эле менин концертим эмес, сиздердин дагы концертиңиздер. Ошон үчүн маанайыңыздарды беш кылып, шаңдуу кол чаап коштоп отурсаңыздар болот. Төмөндөгү аткарыла турган жагымдуу чыгармалардын жалпысы бир гана сиздер үчүн. Бардыңыздар. Канча жол көрсөм дагы, негедир кумарым камады. Бир кечтин катышуусун дагы, кино тасмада. Аттарып силки башкы ролду, атайын терспи ал же оңбу. Ан сайын ойго салчу болду, сыр болуп мага. Бир көрүү дагы бир төмөндөгү акыркы жазган чыгармаларыбыздын бири сөзү оону биздин агайыбыз устатыбыз Бек Борбиевке таандык Амен пенде шашпаган деген чыгарманы сиздер үчүн такыр коюшкан уруксат этиңиздер. Барбаңыздар. Жаман жолго баспаган, амин
мен де жашықмын, дәле болса ашықмын. Ару сүйген жәнелем, қай жеремден жазықтым. Қалып тұрасы жаңын. Жаңын! Арман менен қайғымды айтып берер қайырғым. Андан башқа мүмкін жоқ, ошол менен байлығым. Қыдыр атқан жаш оңды, ұрас ошол күйін бар. Учурларда көпчүлүк ырчылар менен дуэт ырдаганды туура көрүп жүрөм. Себеби биздин чыгармалар башка ырчылар дагы ырдаса туура болот деп ойлойм. Өзүңүздөр билген бир эки дуэттерибиз бар ырчылар менен. Ал эми азыр болсо сиздерге жаңы ырыбыздын беташары жар жар туугандар чоң колчоп коштоп турабыз баарыбыз. Harubab biz menin
Роза Шакирова жеңгемізге шаңды қолшалар болсын. Бар болыңыздар. Сапароулу, досуңызга дагы чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Бу чыгармачылыктын даңгыр жолунда чоң-чоң ийгиликтерди жарата бер деп жакшы каалоолорду биз дагы айтмакчыбыз. Ар дайым үй бүлөлүк бакыт, чыгармачылык ийгиликти каалап кетебиз. Ал эмесе дагы бир чыгарма каал алып коюңуздар. Сүйүү жөнүндө бир шаңдарагырлардан бирдер да берейин. Майрамыңыздар кут болсун. Жакшылык күндө жолугушалы. We'll be right back.
Барыбыздын башыбызды бириктирген өктөм агабызга бир дүркү атып кол чабыңыздар чыгына. Кол чапмайынча өктөм сапары уулу мына ушул кечтин күнөөкөрү чыкпайм дегендей кыр көрсөтүп атат. Агайын туугандар, эт жашоңой туураш кыйын, кол чабышоңой ырдаш кыйын дейт. Аргымактын канаты чуу болсо артисттин канаты алакан дейт. Сиздин дал ушундай колдоо кубаттарыңыз менен бүгүнкү күндүн күнөөкөрү кош майрамдын ээси өктөм сапар уулу. Чарапатбарыңыздар. Сиздер үчүн шербеттим дегендерди шокатыңыздар. Албетте шаңды колчоңуздар. Эдилбаев деген агабыз жазган Кусалык деген ошол Серенада кинонун саундтрегин сиздер үчүн тартылып коюшка уруксат этиңиздер. Барбаңыздар. Сөз учугуна жетпей катып калгандай учурунда келген бакыт баланбай күн өткөн сайын күч алып күйүткө салып кусалык жоготуп сүйүмдү издеп турам түгүлүк бакыт кушу келгенин байкабай
Deyçü canın kaydasın Min egerini çıksam deli düğününü Ben bilip gelem özüm bana gününü Yürüdümü bağrım kadıp Yürüsümü oyu babı Barınan tümülüp susuz kalgan Baga pendenin asıl canı sen bilin Geçikken son izlep aylasın Geçip gelin düşüp dairasın sen Ayçü degi ayçü canın kaydasın Мен қиял бейшілеріне қол шалар болсын. Төмендегі атқарылы тұрған шығарма мені біраз болса дағы үйді жоғыры қарай популярдылыққа сүйреген ұрларымның бірі бұл ұрды бұл концертке қош бой қойған ғайч айлам жоқ болды. Төмендегі дағы бір менің мұрдағы 3-4 жыл мұрынқы жазылған ұрларымның бірін қабыл алып қойыңыздар сіздер үшін. Сен деген ырды тартылып қойыш қалып сәті дейді. Шалды қолшаңыздар бар. Қалды тұрашыңы.
Керемет бичилерге кол чабалар болсун шунда. Чоң рахмат. Бар болуңуздар ар дайым. Сиздер үчүн дагы бир жап жаңы ырдын бет ачары. Туурараак айтканда дуэттин бет ачары десем болот. Мен сыйлаган, сиздер сыйлаган, журтубуз кадырлаган, элибиздин эмгек сиңирген артисткасы жалпыңыздарга белгилүү Алтынай Нарбаева деген эжекебизди чакырып коюшка уруксат этиңиздер. Арзышкандар атуу жаңы чыгарма сиздер үчүн болсун. Алтынай Нарбаева. Чоң рахмат.
жансымды кенесең, жаш ого дем берген о асыл зат. Сүйө жүрөк чарчабай, өмүр тиле марчадай, күн нурундай жаркын о асыл зат. Ассаламу алейкум. Барсар бе? Қол чап қошта тұрас, жастар. Саламасы. Қайып толып, атенен толқып қубанар. Келген елең, сен жарқа бүгінің алар. Сүйгін сайрам, достор менен майрам, ар жыл сайын ай уланат. Кучак толо гүлдөр, жылмайышкан жүздөр, тулган күн шанга бөлөнөт. Чоба! Бүгүн, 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 сенин тулган күнүң, амандыкты тилели, ден солукта жүргүн. Жылсын ардайым, жашты көңір күлім, бақтың сүйің. Бүгін, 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 сенін туған күнің. Атене бір туғанға, алтын басты егін. Жаш оның қадырын, ұзақ жашап білген, ойнып күлгін. Қон үстін саймалап, жақындарың қымбат белек алып қамданар. Қонықтор топ толып, үрбилер қош толып, құттық сөздер ай арналар. Еш нәрсе жетпеген, есімден кетпеген, қандай соңын салтанат. Бүгін, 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 сенін туған күнің. Амандықты тілелі, ден солықта жүргін. Ачылсын ардайым, жашты көңір күлің, бақтың сүйің. Бүгін, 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 сенін туған күнің. Жоның қадырын, ұзақ жаша білген, ойнып күлгін. Ва-па-ра-па-пай, на-ра-на-на-на-най. Жаштар қол жатыр әзірге! Азамазар, жаңғы-жаңғы. Сынардайым,
жашты көмір күлім бақтың сүйі. Бүгін, бүгін, бүгін сенен туған күнім. Атенедір туғанға алтын маш деген. Жаш оны қадырын ұзақ жашап білген. Ойнып күлгін. Чоң рахмат, азаматтар. Чоң рахмат. Кыргыз Республикасының маданият, маалымат жана туризм министринин атынан маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси менен сыйлансын. Телебалдиев Өктөмбек Сапарбекович, маданият, маалымат жана туризм министри Максутов Алдымбек Аскарович, кол чабыңыз. Маданияттын мыкты кызматкери Өктөм Сапароулу. Сайда кут болсун. Жекеле Кыргызстандан эмес, дагы коңшу мамлекеттерден дагы конокторубуз келген экен. Эң туура айтасыз, казак кыргыз бир тууган дейт туугандар. Алатоо түскө чейин сеники түстөн кийин меники дейт. Биздин дал ушундай бир тууган элибизден Өктөм агабыздын чыгармачылыгын сыйлап кубаттап келген таланттуу казак баурубуз Гадылбек Жанаев, кол чаптас алабыз. Ассалому алейкум кыргыз эли. Бирок сөз жаттап чыкпайды, унутуп калдым кыргызча айтайын деп турганым. Байкелер, энелер, энелердин мерекеси болду деп эстим, сол үчүн бирок энелердин курметине бир кошемет жасап коюңуздар. Ай тамаша, кош келдиңиздер, кайырлы кеш, курметтүү биздин кыргыз баарларыбыз, өтө кубанычтабыз бүгүнкү тамаша кечте. Мына Өктөм баарыбыздын жеке концертине кош келип жатырбыз. Сиздерге үлкен рахмет, биринчи ирет болуп жатырмын осы. Кыргыз элинде өтө кубанычтымын сиздердин ыстык кошеметтериңизге басым дийим. Жана андерибизди орундап берейик. Эгер билетиндериңиз болсо, кошулуп отуруңуздар, болмаса сиздердин курметтериңизге тамаша сен үчүн деген анды кабыл алыңыздар. Казакстандан Кыргызстанга жалынды сәлем баурларга. Сарыгайган мұңды күзге суында от кеудем, сені әлі жүрмін әзде, сен алмай жоқ деуге. Еліктірген еркедің сен жаным, өртедің сен жүрегімді. Сол көктемнің көркедің сен бағым, күзге айналдың енді. Сен үшін жаралдым жаным деген, сен үшін адамым арым деген, сен үшін ғалам бәрін берем, сен үшін, сен үшін. Тербеткен тәтті мұңды бұл көзге өппен жоқ. Шеркем көктем бол, еліктірген еркедің сен жаным, өртедің сен жүрегімді. Сол көктемнің көркедің сен бағым, күзге айналдың енді. Сен үшін жаралдым жаным деген, сен үшін адалмын арым деген, сен үшін ғалам бәрін берем, сен үшін, сен үшін. Сен үшін жаралдым жаным деген, сен үшін адам арым деген, сен үшін ғалам бәрін берем, сен үшін, сен үшін. Сен үшін, сен үшін.
енді жылама жаным дейтін бір тамаша ән бар еді сонда. Көмірінген көздер ұқсап тұрғандай бізге махаббаттың гүлі солып қалды ғой түзде. Ренжімеші күзге сен үмітіңді үзбе. Жүрегіңді тыңда шын бақытыңды ізде. Жылама жаным кінәламағын тағдырыңның сені мұңдеткен. Жылама жаным атады таңын сенің дегелер бір көптемін. Жылама жаным кінәламағын тағдырыңның сені мұңдеткен. Жылама жаным атады таңын сенің дегелер бір көптемін. Өкпелейсің кімге қосылмас ай мен күнде. Мәңгі бірге болу жазылды дейсің кімге. Мен кетермін жырап тамшы мұң болып қолап. Күзгі жаңбыр мені келіп тұрармын бірақ. Жылама жаным кінәламағын тағдырыңның сені мұңдеткенін. Жылама жаным атады таңын сенің дегелер бір көптемін. Жылама жаным кінәламағын тағдырыңның сені мұңдеткенін. Жылама жаным атады таңын сенің дегелер бір көптемін. О Бішкек. Бішкек қайда? Бірге айтамыз ба? Жылама жаным кінәламағын тағдырыңның сені мұңдеткен. Жылама жаным атады таңын сенің дегелер бір көптемін. Жылама жаным кінәламағын тағдырыңның сені мұңдеткенін. Жылама жаным атады таңын сенің дегелер бір көптемін. Айналайын тамаша әнді қабылдаңыздар. Өктем Сапарұлы. Не деген дауысынау? Бішкек! Алтыным аяқша жүзді алмай.
тағы өктем бауырымыздың екі аяқ тең болсын деп бір тойға арнап жазған екен. Біз оның сөзін ауыстырып қазір енді интернетке көп жастар отырады ғой, соның Ава деген бар ғой, Ава сурет тұрады ғой, оның сол жайында бір ән жазғанбыз енді жастар өміріне әзіл ретінде. Сондықтан хабарлаңыздар, өктем Сапарұлының әні Авадағы қыз. Сіздердің құрметтеріңізге көңілдерек отырамыз. Ашқан жандай пайда болдың сен ғайыптан, бәрі-бәрі басталғандай өзің ойлан бір лайықтан. Сездіргендей сырынданақ қызықтым саған, ой-ой-ой-ой. Алматырдан күлім қағып қарадың сен маған, жазайын. Ой-ой-ой, әппәрімді қарағым, саған болды созайын. Бақытымды таптым деп статусыма жазайын. Азамат ол өзінің әртүрлі өзінің профессиясының иесі болады, бірақ кездеген уақытта адамның адамгершілігі ең бірінші рөлде тұратын нәрсе. Сондықтан өнерімен бірге адамгершілігін, сабырлығын бірге алып жүрген бауырым, осы төрт жыл бірге араласып жүрсек те өте жақын болып кеттік. Біз енді қырғыз қазақ бір туған ғой, әуелден де бір Алатауды бөлісіп жатқаннан кейін біз бауырмыз, сондай
жақсы, өзім жақсы көретін азаматтардың бірі, бүгінгі кештің иесі. Мен сіздер жа дайындап қойдым ба деп репетиция жасап, мен қазір өзім айтам, сол кезде сіздер Өктем Сапарұлы деп айтып көрейікші. Өктем Сапарұлы сахнада, қанекей, ду қол шапалақ. Жоғары рахмет. Досым, атайын Қазақстаннан келіп, бізден ұшыл сіздерден мынағы бүгінгі жақсы маңайыңыздарды көтеріп, біздің қырғыздың дағы бір мендей болған азаматына кечесіне шаңына шаң қошып кеткен орденің құрметі бір қошемет жасап қойыңыздар. Чорпа, чорпа. Атайын келген Қазақстаннан досым, Қазақстанда белгілі ырчы, жөн ғана жақсы керемет инсан Ғаділбек Жанайға шаңды қолшалар болсын. Шаңды, шаңды. Рахмат досым. Үлкен рахмет. Өктем Сапарұлы қошемет. Анда мен сазыр досым, ошол Ғаділбек Жанайға сіздер үшін Авадағы қыз деген ырды қазақшасын ырдап кетті. Бұл ыр негізі менің оныма таңдық үлпет той деген ыр болшы да. Ошол үлпет той деген ырды азыр сіздердің шаңды қолшаңыздар бінен сіз бір ғана сіздер үшін тартылып қойшыққа ұрсат етіңіздер. Бар ұшым шаңды.
сіздерді ақырқа жаңа шағымыңызды берен сөзі осы Алтынбек Алымовқа таңдық. Албетте сіздерден шымды қолшамыздар керек. Еч кем ойнавасын, еч кем қалдырвасын, албетте бар болыңыздар. Қанашыңыз бар осы кәрді. Мейдаласын, көзден аққан жаштар жалан сүйініштін, қуаныштын жаштары болсын. Алтынбек Алымов деген ағайыздың сөзіне таңдық. Ашықмын, мен сіздерге ардайым ашықмын деген шығарманы сіздер үшін. Қақылыңыздар, қолша қоштып тұрыңыз. Жел болсын ұрдыңызда билет дейіндап отырсақ болады. Шақ! Thank you.
Устаттар биздин эжейлер десем болот. Сиздерге алдыңыздарга өмүр деген чыгарманы ырдаш үчүн Динара Акылова жеке чакырып койгансыз. Динара Акылова. Жана көгүндүр байрам кечиңиздер менен. Артисткасы сиздер сүйгөн Динара Акылова жекебиз. Бизди сүйүктүү композиторубуз жана оңчусу Өктөм Сапарулу. Бар болуңуздар. Thank you.
Шаңды қолшалар болсын. Бішкен барыз ба? Шаңдыра. Чорық мар. Жолын қарады, жолықсан бер деп самады. Жолдырып өтсіп ардағым байқамады. Қыз жүріп өксіп бейлады, қиылып сәне қиватты. Қарегім жашын тейбады, сені күтті. Қарегін жылдыз Сырқасаң орын таппай қайғырыпмын. Жатқызбай баламында ойнойлы деп тажатып олам-олам қайрылыпмын. Чоң апа, ашып қойчу қабағыңды, қозғоду өх дегенің жаратымды. Антпечі, гүліп қойчу дары жоқ неверендей айықтырчу жаратынды. Чоң апа, үндөбөсөң буулгамын, калгансып үйдө жалгыз куурламын. Сагындым жаш кезиңдей кам каймакты, чөбөгө жейсиңби деп чуурганым. Анда чоң апасы: балам ай, эх балам ай, балакайым, секетим бал тилиңен анан айын, муң басып күн кечирип жашап жүрөм, табалбай карылыктын алапайын. Мен эми ойын ой албайм, чуркай албайм, түбөлүк мээримиме курчай албайм. Кичине бассам эле жаткым келет, жаш кездей чайды дагы ууртай албайм. Барабыз, жүрчү апа, кайда калды? Табабыз, турчу апа, айла барбы? Издейбиз тоодон, көлдөн, асман күндөн. Жаштыгым сенин кайсы жайда калды? Өткөнгө миң өкүнсөң пайда кылбайт, жанымды сенин барың кайта нурдайт. Карыдым мен болгону ажаш кезим, күн түндөп сурансам да кайтарылбайт. Чоң апам, оорубаса кубанамын, жанымда болсо күчкө кураламын. Өмүр бер, ден соолукту алайба деп Кудайдан сураганым.
Ар түн апа бешик термеп жарык аястында алдыңдын санап жылдыз алып канатына кантип актайм ар бир тамдан эмизген ак сүтүңдү жараткан жалгыз суранамын буйургун жаннатына ар дайым бар болсун апалар бар биздин жашообуз жарык ошондой эле алыстан мен апа кемди ушинтип сагынып чакырдым эле алдыңыздарда менин сүйүктүү апам отурат ошого ушул жакшы гүлдестилерди тартып алып коюшкансыңар дедиңиздер силер кол жагып коштоп туруңуздар келиңиздер Шаңды қол шағып тұрамыз. Жашасын бізден апалар. Чаурық бұл.
Энелер, апалар, байрамыздар менен. Сиздер бар. Рахмат. Бул жигиттерди тааныштырып коёюн. Апам, мен таң калып отурдук жет. Мен үчүн ыр болсо, бул балдар деп. Бул балдардагы апа, сиздин балдарыңыз менин чыгармачылыктан тапкан бир тууган энелерим. Доолбастова, Кубат Тургунбаев, Ильяс Кудратовго кошондо колчолор. Чоң рахмат. Доолбастова. Рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуздар ар дайым. Төмөндөгү жагымдуу чыгармалар албетте сиздер үчүн чаңыра бермекчи. Менин репертуарымдагы жакшы көргөн ырларымдын бири Эч кимге теңебейм деген ырды сиздер үчүн тартылып коюшка уруксат этиңиздер. Албетте биз сиздерди эч кимге теңебейбиз. Шаңдуу колчолор болсун. Барыбыз. Сөзсүз биз силерди эч кимге теңебейбиз, бар болуңуздар ар дайым. Төмөндөгү дагы бир аткарыла турган жагымдуу чыгарма биздин устатыбыз, агайыбыз
Бек Борбиевтин сөзү оона таандык. Өзү учурунда Бек Байкөздүн аткаруусунда өтө популярдуулукка жеткен дагы бир чыгармалардын бири Суранам, мен сенден суранам деген ырда. Сөзүн билсек, мен менен чогуу шаңдарды атасын. Силердин шандуу колчоңуздар менен Алтынбек Аламовду чакырып алсак деп
ашыламын. Бактымды издеп келем ашыламын. Сүйімді еңсеп келем ашығамын. Қиялдан жылдыз болып мен саға. Сіздің қалеміңізге таңдық, сіздің менің шығармашылығыма қош қолын салғаныңыз үшін башым дейіп сізге дағы тазым етем. Чоң рахматымды айтам, сізге Аллах разы болсын. Рахмат. Өктем сағадағы шығармашылығы елгейік. Құдай берсе өктемдем, мұндан арқы жақшы жағымдығыларын шұсақтада сіздерменен бірге бөлшеріз. Чоң рахмат сіздер. Алтын бек аламыз. Чоң рахмат. Азыр тағы бір атқарлатуға шығарма болса, келешектегі көпті үміттендірген қарындашымыз Айғаныш Абзиева деген біздің ырчығызды шақырып қойға рұқсат етіңіздер. Жалғызымсың менен ардайым деген шығармасыздар үшін болсын. Айғанышқа қол соғыңыз. Жанып жаршасы, жүргілімсің ардайын.
сұрап сенден қалмайын. Жамалыңнан сүйін таңдаймын. Жылдызым сен күйім асманда. Жазда сүйім бардайын. Түбілігім сенде жашайын. Жақсылықта, молчылықта жашасын деп, жақсы ниеттерменен жазған шығармалар эле ошол орду сиздер үчүн тартуулап коюшка уруксат этиңиздер. Кыргызстаныбызда ар дайым тынчылык, токшулук болсун. Сақтасын ұрпақтарын, қылыңдан қылыңдан.
Кыргызстан.